Mga anak ko ni Maye. Sa pula. Yan si Marco. Yan na si Marco. One, two, one, two. Hagis mo, hagis mo. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2. Catch mo, catch. 1, 2, 3. Ayun, nahulog. Hagis mo kay Marco, dili. 1, 2, 3. Ay, yay. Tomik. Hagis, hagis, hagis. 1, 2, 1, 2. Tomik. Tomik. Catch, catch. 1, 2, 3. Matamaan mo ka ni Maya. Catch, catch. 1, 2, 1, 2. 3. Tatago si Tia Marco sa likod ko.